3 minutos na nakaligad sa takna ng alas 8 sa aga. Welcome diri sa pagkapangalagad isang bombohanay big time adlaw sang Webes petsa 31 sa bulan sang Marso sa mga tig 2022. Katapusan ng adlaw sang Webes sa katatlong bulan sa mga year 2022. Ato na pag-welcome sa aton mga suking mga tagpalamati diri sa may syudad sa Bacolod, probinsya sang Negros Occidental, sa bilog ng Negros Island, sa bilog man ng Western Visayas. Sa mga bahin na sa kalibutan nga nakatutok na pinaagi sa Facebook Live kaga sa YouTube channel sang Bombo Radio Bacolod. Welcome na diri sa pagpangalagad sang palatuntunan Bombo Haray Big Time. Sa mga aga mangin kaupod ang inyo walagad si Bombo Erlin Bayonita. Obdara kita asalasan Wava Media ang atak na sa mga aga sa pagdulong sa inyo sang dalagko nga mga balita lokal, mga balita nasyonal, mga balita sa luwasang pungsod sa bungman, mga balita sa batag sa ginambanggag balita sa artista. Karon na sa mga balita sa bungman mga tubiko nga mangin na sentro sa ato na talakayan sa buong nga aga kaga sa bungman mangin kaupod naton nga mga resource persons diri sa Bombo Haray Big Time. Sa mga balita lokal, ang Philippine Drug Enforcement Agency Region 6 ang preparado na nga mag-sumeter sa report kasunod sa mando ni President Rodrigo Duterte nga dapat magpasa sa ila sining accomplishment report may kang tanan sa mga nakumbiskar nga illegal nga druga bilang kabahin sa anti-drug war sang Duterte administration. I-check at nakaroon na sa report with Bombo Franz Andrew Burgos. Motibo sa pagpatay sining 21 anyos ang ginatiro kagabi dira sa may Puruca Boulevard, Barangay 14 ang ginatumo pa sa Macaulay Police Station 1 headed by Police Major Ramil Sarona. I-check na karon sa report with Bombo Gracelyn Labaton. Sa mga balita nasyonal, Commissioner Amy Ferolino giningadlan sang Comelec Banwa bilang pinuno sang intukod kahapon nga task force kontra bigay. Abo ni ang grupo nga magatuto kasi nga nagaluntad nga vote buying samtang nga nagahilapit ang pinili ay mayaras ang mga kritisismo ko nga ang si Ferolino ang ginabutang nga diri bilang pinuno sang TOS or task force kontra bigay. Apisar pa nga timayara nagligad sa mga ginbuyagyag si former Comelec Commissioner Rowena Guanzon nga posible tinabakala diri ang Comelec. Maginakapo dato na karon ng convener sang kontra Daya Banwa Professor Danilo Araw. Commission on Elections nag-recalibrate sa mga guidelines para sining gun ban exemptions may kang tanan sa eleksyon sa Mayo 9. Tinalikda ng adlaw Banwa nagpagwa balasang mga litrato ang kampo ni Anaya Senador Bongbong Marcos nga ining caravan dito sa bahin sang Ilocos Norte ang ginakabig bilang longest caravan sa bilog na kalibutan base diri sa assessment sa Guinness World Records. Way balakabuas ang Guinness World Records diri ang post sa mga BBM Sara Uniteam. Siling sa Guinness World Records, this information is incorrect. Samtang dokumento nagikan sa Korte Suprema nagapamatuod ngayon pila ka bilyon na pesos nga buwis nga wala na bayaran sang pamilya Marcos ang final and executory sang bulan pa sang Marso 1999. Ang Department of Finance subong at least medyo nagpagwaban sila sa pahayag siling ni Secretary Carlos Dominguez ini ang pagkakolektahon isang Bureau of Internal Revenue ang ining masobra 200 bilyon sa pesos nga tax payment nagikan sa pamilya Marcos. United States State Department nagapanindugan nga wala gid sang lawful claim ang China sa bahin sang West Philippine Sea kasunod sining lapitan na ilagay na bala nga pag-maneuver sang barko sang Chinese Coast Guard sa bahin sang Scarborough Shoal. Update nato na Banwa sino nagapadayon ng atensyon na dito sa may Ukraine base diri sa pinakauli nga report na nagikan sa Department of Foreign Affairs. Malapit na sa 400 ka mga Pilipino ang na-repatriate nagikan sa Ukraine. Sa balita international, nag-anunsya subong ang Russia sang ceasefire sa may syudad sang Mariupol agad ang maka-evacuate ang mga civilian.
Sa reported rin sa United Nations na gadangat na sa masobra 4 ka milyon na ka mga Ukrainians aga naglaya sa ilang pungsod sa sulod sang 5 ka semana. Mag-withdraw naman ang Russian forces dito sa may Chernobyl nuclear power plant. Kagiban pa nga mga impormasyon ka mga balita banwa nga posible magluntad samtang nga nagapangalaga na kita diri sa palatuntunan na bombo hanay big time. 10 minutos sa nakaligad sa takna nga alas 8 sa aga. Kahapon naging anunsyar sa Commission on Elections kadungan sa ginabantayan naton nga pagasugod kon pagtukod sa task force kontra bigay inig interagency body nga magatalakay kagamuning mag-address sila mga reklamo nga mayara sang madata ng pagbaklanay sang boto para sa Mayo 9 nga eleksyon. Si Commission on Elections Commissioner Amy Ferolino, siya ang giningadlan bilang pinuno. Siya ang magapamuno, siya ang nagaserbe bilang chairperson isang task force kontra bigay. Base man diri sa gin-anunsyar ni Commissioner George Erwin Garcia. Ang ining task force kontra bigay, ginalakipan nini sa iban pang mga ahensya sa gobyerno. We have Department of Justice, Presidential Anti-Corruption Commission, Department of the Interior and Local Government, Philippine Information Agency, National Bureau of Investigation, ang Philippine National Police, at the same time ang Armed Forces of the Philippines. Aba na nga kapo naging istorya nato na si Captain Kim Apitong, ang spokesperson sa 3rd Infantry Spearhead Division sa Philippine Army, because kalakip na diri sila sa mga soldado sa sining task force nga gintukod kamo niya bi ang magabantay and magapasabat sa mga kandidato nga mabakas gid magbakal sang boto. Ang hindi nila niya mabakas sa subong niya mabakal sang boto, ang hindi mga wala niya kontraro, mga unopposed, mga wala sang kontra. O kung mayara man niya sang kontra, pero balo sila yung kwan gid palay-palay gid. Kagbay mga inimuan nga mga politiko, balaw kan mga opisyales ng gobyerno, because kung na-establish man naman actually, imo sa nga pangalan, pagi sa mga manami ning mga programa samtay ka o pa nagapungko, hindi mo na nakinanglan nga mamakal ka pa ya boto. Pero kung nadaway ka gajabla ibuga, wala, hindi ka man ganaya kilala kag ining waya na-establish bala nga mayara kaya sang accomplishment sa imo nga pagapungko na dira ka o kung ikaw ang nagbabalik. O kung ikaw man niya ang nag-challenge sa incumbent man niya being official sang gobyerno, yamo ni ang mayara gid sang tendency nga magbakal sang boto. Siling ni COMELEC Commissioner George Erwin Garcia, Commissioner Ferolino is a very brave commissioner. She is the Vice Chairperson of Security Personnel Exemption. She is also the chairman of various committees, such as the Shipping Committee. She has a vast experience in the field because she previously served as a field official before she was appointed in the COMELEC. To quote Commissioner George Garcia, kahapon na sa ginapagwa niya nga statement. Kay before pa man ginapoint ni President Rodrigo Duterte sang tuig 2020, si Commissioner Ferolino ang nagserbe bilang Provincial Election Supervisor sang Davao del Norte. But sa lingon, tibayara gid yaya sang actual gid bala, no? Nga eksperyensya sa may field banwa kung ano ginabi ang mga nagakatabo. Kung mga katabo sa mga kabanwahanan o kung sa mga kasyudaran mandara nga tiamo na ginasako pa nila. So, immediately, iga-convene rin ni Ferolino ang ining task force. Sila magasapol, magadraft sa mga necessary additional guidelines. At the same time, maga-implementar sang mandato sang COMELEC nga magpatigayon sang motu proprio investigation or magabaton sa mga reklamo may kang tanan na dre sa vote buying.
Kahit upodan nila darang iban pagad ng mga ahensya sa gobyerno, we have the Department of Justice, Presidential Anti-Corruption Commission, ang Department of the Interior and Local Government, ang PIA, NBI, PNP, kag ang Armed Forces of the Philippines. So kung ma-activate na ning task force, ang ining mga vote buying complaints gani pwede na silang ma-file sa Law Department sang COMELEC or sa anuman nga local COMELEC offices. Kasama po natin ngayong umaga yung isa sa mga nagbabantay sa merong or sa tuwing meron pong halalan dito sa ating bansa, yung convener ng Kontradaya, Professor Danilo Araw. Professor, live po tayo sa Bombo Radio Bacolod. Kasama po ninyo si Bombo Erlin. Magandang umaga po sa inyo, sir. Magandang umaga sa iyo, Erlin, at sa lahat po ng mga tagapanood at tagapakinig ng Bombo Radio. Good morning. Ano po yung masasabi ninyo, sir? Kasi meron na pong binuong task force kontra bigay. Siguro hindi ito dapat kontra bigay, sir, no? Kasi vote buying naman po yung tinututukan dito. Siguro parang yung kontra bili boto, sir, ano? But ano po yung reaction ninyo dito sa pag-form nitong task force na mag-address po sa mga complaints laban sa vote buying? Tingnan natin kung ano yung mangyayari dito sa task force na to. Kasi sa paninindigan ng Kontradaya, ang pinakamahalaga po rito ay yung pag-maintain ng quasi-judicial at quasi-legislative function ng COMELEC. Yung sabi kasi rito ay makakapag-file na sila ng kaso motu proprio. Mareresolbahan yung kaso ng vote buying nang hindi na kinakailangan ng formal complaint. Kung totoo yan at sana magkatotoo, it's a welcome development. Kaya lang gaya ng nabanggit dati pa, hindi mo naman kailangan ng isang task force kung ang pangangailangan lang ay yung investigation motu proprio, kasi COMELEC has more than enough independence to do that. Tapos ang panawagan natin ngayong may task force na, ang dapat na masampulan po rito hindi yung mga simpleng taga-suporta ng mga kandidato, kundi yung mga kandidato mismo, lalo na yung mga nasa mayaman at makapangyarihang pwesto sa ating lipunan, sapagkat through the years yung mga naaresto sa vote buying, mga taga-suporta po yan. Dapat may masampulan na tayo na isang kandidato. At marami na tayong dokumentasyon, salamat sa masingsing coverage ng media, na merong mga gobernador, merong ilang mga local official na talagang namimili ng boto. Yung iba pa nga, mga presidential candidate na nakikitaan na namimili rin ng boto. So yung mga yon dapat masampulan na po. Pero sir, marami naman po sila mga alibay kung bakit po sila nagbibigay. So medyo mabigat-bigat ito na challenge para doon sa task force. Yeah, most definitely. Kasi yung vote buying, talaga namang challenging yan. Mahirap patunayan yan. Kahit may video ka na, kahit may picture ka na ng actual na pagbibigay ng pera, pwedeng sabihin ng isang kandidato o isang taga-suporta na ito ayuda, di umano, o kaya hindi naman ako namimili ng boto, gusto ko lang para bang pa-goody two-shoes effect na gusto ko lang tumulong sa mga tao. So, yun yung dapat na investigahan. At sa bahagi ng COMELEC, ulitin natin na meron po siyang motu proprio option dahil sa kanyang quasi-judicial and quasi-legislative function. Basta't may political will sa bahagi ng COMELEC, sa totoo lang, kung gusto mong maging prangka tayo, hindi mo kakailanganin ng isang task force kontra bigay para i-exercise ito. Pero ngayong nandiyan na ang task force, sige, subaybayan natin. At saka sana yung membership ng AFP and PNP will not absolve the institution sa kung anumang involvement ng tao nila sa vote buying or vote selling. Kasi minsan, may mga reports on the ground na may certain level of awareness yung local police or local military dun sa nangyayaring vote buying. So sana kasama pa rin ito sa investigasyon kahit na yung dalawang institusyong to ay membro ng task force kontra bigay. Mas mabuti rin siguro, sir, pag meron po silang ibang agencies na partner dito, at least medyo madadagdagan yung pwersa ng COMELEC. Alam naman po natin na limited lang naman yung personnel nila. So, as deputized na rin siguro, pwede din makatulong yung PNP at saka yung mga sundalo po natin.
Opo, tama po yun. At saka syempre, yung panawagan din natin sa AFP at PNP, dapat non-partisan sila sa ngayong panahon ng kampanya kasi nga sila ay dapat na nagme-maintain ng peace and order. At yun yung mandato talaga nila as deputized by COMELEC, gaya ng nabanggit po ninyo. Pero kung isasama natin sa diskusyon ngayong umaga, yung usapin ng red tagging, at yung iba pang forma ng pananakot sa mga taga-suporta ng mga di umanong progresibong grupo o makakaliwang grupo, Mm. hindi po katanggap-tanggap yon kasi yung red tagging, maling-maling gawi po yan, pwede kang arestuhin, pwede kang patayin kapag ka ikaw ay nare-red tag. Sana tigilan na ng AFP, police, tsaka pati na rin yung NTF-L CAC na yan, yung red Aha. tagging na ginagawa po nila. Mhm. Medyo mahirap kasi dito, sir, 'pag, yung pag-determine kung ano talaga yung vote buying. Eh, kasi puwede naman po nila na ibigay na dahilan na, humingi, so kaya nga binigyan ko dahil nangangailangan po siya ng tulong. So, siguro mas mainam 'pag ma-define talaga ng COMELEC na once na nagbigay ng pera yung kampo ng ng, kandidato o yung kandidato mismo, that is automatic pagbili ng boto. Magandang punto po yan kasi wala namang iba pang dahilan para mamigay ng pera yung isang politiko o yung isang kumpirmadong taga-suporta sa panahon ng kampanya. Pwede mong sabihin ito ay ayuda, sige, ayuda yan, pero ikaw ba ay nag-file ng exemption sa COMELEC? Kasi under the rules, bawal na actually yung pagbibigay ng ayuda lalo na't may direct involvement yung kandidato. Opo. Pero siyempre, tuloy pa rin yung mga ahensya ng gobyerno sa kanyang civic duty function. Halimbawa, kung ikaw ay nagsasagawa ng social work o kaya community development, may yung mga opisina pertaining to social work and community development, rehabilitation ng mga lugar, tuloy-tuloy pa rin po yan. Kaya Mhm. lang hindi dapat nababahira ng politika. So halimbawa, kung ito ay proyekto ng City Hall o Municipal Hall na yon isang departamento, dapat yung mga department head at yung mga career staff na hindi tumatakbo yung nagsasagawa ng ganitong klaseng civic work. Tapos wala silang t-shirt na suot o kaya pinamimigay na anumang campaign paraphernalia para hindi nababahira ng politika. Parang Opo. vaccination din yan eh. Mm. Tuloy-tuloy pa rin naman yung vaccination laban sa COVID-19 kahit may kampanya o wala. Kaya lang dapat dun sa mga vaccination areas, hindi ka namimigay ng mga polyeto o ng anumang campaign materials. Kasi nga these are government services, public services ito Opo. na ginagawa ng gobyerno at hindi dapat mabahira ng politika. So yung Aha. mga ayuda na yan, yun yung tricky part kasi kapag kakandidato ang namimigay, talagang hindi mo may iwasang mabahira ng politika. Hmm. At, papasok dun talaga yung vote buying kasi dito, sir, sa Section 261 of the Omnibus Election Code, vote buying and vote selling ay isang election offense. Hmm. So, dapat dalawa yung huhulihin dito, yung bumibili at saka yung nagbebenta ng boto. Tama po yun. Kaya nga ang panawagan natin sa mga mamamayan, ito po ay labag sa batas at sana ay umiwas tayo rito. Hindi tayo nagsusubscribe dun sa argumento na sige, tanggap ka lang ng pera basta bumoto ayon sa konsensya. Mhm. Ito ay una, usapin ng batas yan. Tapos pangalawa, usapin din ng propriety. Tapos pangatlo, ang dapat na hinahabol po talaga ng mga law enforcement agencies natin, hindi yung biktima Sino ba ang biktima rito? Yung pong mahihirap. Kasi yung nagsasamantala sa kahirapan ng ating mga kababayan, yun yung mas dapat nating pinag-iinitan at yun yung mas dapat nating iniimbestigahan at inaaresto kung kinakailangan. Opo. Kasi po, hindi katanggap-tanggap ang sitwasyon na dahil sa malawakang kahirapan, may mga napipilitang tumanggap kapit sa patalim, kumbaga. So Mhm. sino ang dapat nating husgahan dito? Yung mga kumakapit ba sa patalim o yung nagsasamantala sa kahirapan? Kaya nga nasa interes ng mayaman at makapangyarihan na panatilihing mahirap yung mga constituency nila, yung mga mamamayan mismo. Bakit nila gustong manatiling mahirap para sa mga ganitong okasyon magagamit mo yung pera mo Opo. na mula rin sa kaban ng bayan
para maengganyo sila na iboto kang muli. So yun yung mahirap sa ating election system ngayon, lalo na pera-pera talaga yung involved sa ganitong exercise. Pero hindi kaya sir nararapat na tuloy yun talaga yung bumibili ng boto, yun po yung dapat na pananagutin doon sa batas. Tama po. Yun po yung punto natin, yung mga nagbebenta yung mga bumibili pala ng boto kasi yung mga mahihirap, hindi ko nga masasabing sila nagbebenta talaga ng boto eh. Hindi naman sila naglalako na sa pamilya namin may 3 botante, tapos bigyan niyo lang kami ng tigpa 500 iboboto namin kayo. Opo. Bihirang-bihira siguro kung may ganong klaseng tao. Posible naman meron pero I don't want to think na ganun talaga yung karakteristik ng ating mga mamamayan. Kasi for the most part, ang mga botante talagang hindi niya ibebenta yung kanyang prinsipyo kapalit ng pera. Kaya yung mga namimili ng boto, lalo na yung mga mayaman at makapangyarihan, yun yung dapat nating bantayan po talaga, investigahan, Opo. at dapat nga masampulan yung mga kandidato. Ulitin po natin hindi lang mga taga-suporta ang inaaresto, dapat yung mga kandidato mismo ang masasampulan ng task force na yan. Kasi so yung pera dito, sa tingin po natin na talaga yun talaga yung nangyayari actual, voluntarily naman na ibinibigay ng kandidato. Hindi naman po humihingi yung mga botante. Exactly. Tama po yun. Parang yung pa-contest ng isang gobernador labas ng Bacolod, di ba? So nabalitaan niyo po yun siguro, at least 28,000 yung pinamigay. Sabi niya, ang argumento niya, hindi naman daw siya kandidato at that particular time, hindi pa nagsisimula kasi yung local campaign period before March 25 nangyari. Kaya lang ang argumento po rito, hinuhusgahan siya bilang taga-suporta. Opo. Kinokondena siya bilang taga-suporta ng kanyang preferred presidential candidate. At sino ba yung kanyang preferred presidential candidate? Nandun po yung tarpaulin po, yung billboard, nandun po sa entablado na kung saan siya ay namimigay ng pera. So ganyan ka-brazen yung mga politiko, literally in broad daylight ginagawa na nila. Opo. Bakit? Kasi alam nila na mayaman sila, alam nilang makapangyarihan sila, and they think they can get away with it. Kaya ito yung mga dapat masampulan po ng COMELEC. Kaya nga po yun talaga yung parang gusto ng ilan na naman po ito ng mga kandidato. Talagang marami po yung mga mananatili na mga mahihirap. Kasi ito yun talaga magamit na nila sa time po ng election. At sir, kung yung kandidato o yung mga supporters nila, yung huhulihin dapat nitong task force, konti lang. Hindi po ba? Tama. Yung, yung parang, hahabulin. Kasi pag mga botante, millions po yun, Professor. Apo. Siguro yung salitang konti, depende po yan sa perspektiba natin kung sa numero. Kasi nung 2019 election cycle, batay sa balita sa media, 174 or around that figure, yung mga nahuli po na na engage sa vote buying during the campaign period. So ito medyo substantial naman siguro yung numero na more than 170. Kaya lang wala ni isang kandidato o politiko na talagang nasampulan. Kaya dapat yung big fish na tinatawag sa wikang Ingles sana makahuli yung task force kontra bigay na to ng COMELEC. At sa tingin ko hindi naman nagkukulang sa ebidensya yung media reports pwedeng gawing batayan yan. Hindi ko sinasabing ito yung gagawin mong ebidensya, pero pwede mong gawing batayan yan kasi nahulihan naman sa video yung halimbawa yung isang particular na gobernador, nahulihan mo ng video, nakuna ng video. So at the very least dapat ine-interrogate yan para alamin kung ano ba talaga ang nangyari. Simpleng tanong lang naman, ikaw ba tong nasa video, di ba? So yun, at mula roon marami ka nang pwedeng itanong pag umoo siya na opo ako po yung nasa video, di ba? So, ganun yung proseso ng investigasyon na dapat na gawin. Hindi dapat matakot yung COMELEC, whether malaking tao yan, whether makapangyarihan o kung ano man. So, or bahagi, lalo na ng political dynasty. Dapat sila yung masampulan po. Opo. Kaso lang sir, dito sa Omnibus Election Code, parang wala naman pong mabigat na multa. Nakalagay lang dyan na that is prohibited. Pero, Opo.
ito siguro yung reason din na hindi naman natatakot itong mga kandidato na bumili ng boto. Kasi maliban sa walang nasampulan, hindi naman pumabigat yung parusa. O di kaya On the hindi nga po clear ano yung parusa dito, Professor? ano po, seryoso po yung parusa. Siyempre yung abogado yung mas makakapagpaliwanag dito ng malalim. Pero Mm. sa amin pong pagre-research, ang parusa po sa vote buying, kung kandidato ka, pwede kang ma-disqualify from Oho. running for public office, una. Tapos kapag ikaw ay nanalo ng kandidato, tapos napatunayan na nag-vote buying ka pala, o namili ka pala ng boto para manalo sa pwesto, pwede ka pong matanggal sa posisyon mo. Mm. So, seryoso po yan. Tapos may pagkakakulong din po yan. For a limited period of time. Hindi naman matagal na matagal. Pero Mm. definitely makukulong ka po. Kaya medyo seryoso po yung vote buying. Kaya lang, tama po kayo, Erlyn, kapag nagka-imbestigahan na, medyo mahaba yung proseso niyan kasi medyo mahirap po siyang patunayan. Pero ano Opo. po, pwede pong ma-disqualify. Ulitin natin na yung mga kandidato. Kaya dapat seryosohin ito at Mm. dapat masampulan yung mga kandidato kasi through the years, Erlyn, ang naaaresto lang sa vote buying ay yung mga taga-suporta. Opo. Yung inutusan. By the way, nakita ko na po pala, Professor, penalties of imprisonment for 1 to 6 years. Yes, Parang hindi yes. naman po ito mabigat, sir. Disqualification to hold public office Yon. and yung forfeiture mo na magboto. And then yung penalty or yung multa dito is not less than 10,000 pesos. Pero wala pa naman pong nakasuhan, sir, ano? Wala pa. Yung mabigat na bahagi diyan yung disqualification. Siyempre mabigat 'yon dun sa politiko lalo na ang iyong kinabubuhay yung public yung tumakbo kada halalan. Opo. Pero tama ka, siguro yung pagkakakulong medyo magaan. Tapos Magaan. ano ba yan? 10,000 yata yung multa. Yes. Kayang-kaya yan ng mga mayaman at makapangyarihan. Pero yung masakit diyan yung ma-disqualify ka eh. Oo. Kaso lang, sir, parang hindi naman yung mga kandidato yung nagbibigay. Oo. Supporters naman po nila, sir, yung mga inuutusan lang. Ay, ano po, Erlyn, linawin ko lang kapag merong direct evidence pointing to the candidate, kahit hindi ikaw yung physical na nagbigay, pwede ka pong makasuhan. Halimbawa, ako, kandidato ako, tapos halimbawa, ikaw, Erlyn, taga-suporta ka, tapos inutusan kitang mamili ng boto. So, pagka tinext kita o sinulatan kita, o Erlyn, gamitin mo tong perang to para mamili ka ng boto, bahala ka na, basta dapat manalo ako. Pag nakita yung ganong klaseng liham o ganong klaseng text message at alam na nanggaling sa akin yon, ebidensya po yon laban sa akin. So kung may kandidato na gumagawa ng ganon, sana wag nating bigyan ng idea yung mga kandidato na wag nang mag-text o wag nang mag-ano sa mga taga-suporta nila. Pwede po silang makasuhan ng vote buying. So yung presence, actually yung physical presence ng kandidato hindi kailangan dun sa ganyang klaseng mga illegal na transaksyon. Basta't may ebidensya, pwedeng madiin po yung mga kandidato. Ang problem ngayon, sir, pero merong mga GCash, mga ganun po. Yun. Parang yun na po yung ginagamit, yung it's either bank transfer na lang. Opo. Online. Yes, that's correct. Medyo kaya siya all the more naging challenging. Kung ang cash transaction mahirap i-trace, lalo na yung mga digital wallet na yan. Kasi alam mo pagka GCash o Paymaya, 'di ba, parang may purpose nakalagay. So Yun. pwede hindi hindi mo naman ilalagay doon na for vote buying, 'di ba? For buying your vote. Unless may ganung ebidensya talagang sasabit ka. Pero duda ako kung gagawin niya ng mga tao. Opo. Sana gawin nila para may ebidensya. Kaso lang, sir, doon sa mga app, minsan optional lang po kung ano yung reason mo for the transfer. Okay. Sorry, hindi ko alam. Kasi ako pag nagdi-digital transaction, transparent ako nilalagay ko yung purpose. Hindi ko alam na optional pala siya. Salamat sa informasyon. So, yung iba, sir, parang hindi naman nila ilalagay doon. Siguro ilagay mo lang niya for allowance, mga payment, or ganon. Kasi hindi naman po magpapadakip. Talagang napaka-complicated, sir, nitong situation na ito. Kaso lang, dito po tayo kay Commissioner Amy Ferolino. May mga criticisms po. Bakit siya ang inilagay na pinuno itong task force? Kasi meron po siyang record doon sa kaso na hinawakan ng First Division ng COMELEC.
Ano naman po yung reaction ninyo doon, Professor? Sa totoo lang, halos lahat ng mga COMELEC commissioner questionable yung appointment. Kasi si Duterte mismo ang may kasalanan niyan. Kung sino-sino na lang kasi yung inappoint niya. Yang si Ferolino, talagang hindi maganda yung naging reputasyon niya nung siya ay election officer pa sa Davao, kung di ako nagkakamali. Opo. Kasi at one point parang tinawag niyang estupido yung mga yung mga Board of Election Inspectors na nagrereklamo sa opisina niya. Tapos alam naman natin yung naging decision niya sa disqualification case ni Marcos at yung pakikipag-away niya kay dating Commissioner Rowena Guanzon. Kumbaga responsable siya kung bakit na-delay ng sobra-sobra yung desisyon dun sa disqualification case kasi hinintay pa na magretiro si Guanzon para hindi mabilang at hindi ma-incorporate yung kanyang dissent, yung kanyang opinion in favor of disqualification of Bongbong Marcos. So talagang may question sa kredibilidad, pero yung kay Ferolino, isang indikasyon lang yan ng problema talaga sa kredibilidad ng COMELEC sa pangkalahatan. So hindi lang ito kay Ferolino ang polokyo, kundi sa iba pang sa iba pang mga commissioner. Opo. Kaya dapat mas lalo tayong maging mapagbantay. Hindi naman natin kinokontra totally yung task force kontra Bigay. Ulitin natin sa totoo lang hindi yan kailangan kung gustong i-assert ng COMELEC yung kanyang quasi-judicial and quasi-legislative function. Pero dahil nariyan na yan, sige, tingnan natin if it really works. Pero dapat magbantay pa rin po tayo. Kasi sir, mabuti nga ito may ibang agencies na partner. At least siguro medyo parang matatapalan din yung record o yung pagkakakilala natin ngayon sa COMELEC. Pwedeng ganun yung maging perspektiba. Kaya lang yung kasabihan nga sa wikang Ingles, too many cooks spoil the broth. Sana hindi porket marami ng ahensya dyan, magtuturuan na lang sila. Oy, kasalanan ng COMELEC yan. Oy, sa PNP dapat ito. Dapat hindi siya i-consider na added bureaucracy. Hindi dapat nito ma-complicate yung sitwasyon. Ang crucial na component dito, Erlene, yung quasi-judicial and quasi-legislative function ng COMELEC. Yung motu proprio na investigasyon sa usapin ng vote buying, dapat ipatupad po yan. Wag na sanang, kasi yung usual na narrative ng COMELEC, dapat daw may mag-file ng reklamo. Hindi nyo po maaasahan ang isang manggagawa o isang magsasaka na bumangga sa political dynasty. Para kang bumabangga sa paderya. Yan. Diba? Kasi sir, sige, go ahead, Erlene. Hindi naman po pwede magreklamo yun nakatanggap. May kasalanan ka din sa pag-sell ng iyong boto. Para mong dinidiin ang sarili mo, di ba? So, isa yon. Tapos pangalawa, kung babanggain mo yung political dynasty, alam nyo po sa mga liblib na lugar, sila yung namamayani talaga. As in, gagawing miserable talaga yung buong buhay mo kapag binangga mo sila. Hindi lang ngayong halalan, kundi sa susunod pa. So, may ganong complexity po sa ating landscape. Hindi kayo paalisin ka sa kanyang lupa. Exactly. Tama po yun. Alam po ninyo, hindi yun exaggeration. Minsan, ikaw na yung may-ari ng lupa, pero magagawa ng paraan para palayasin ka. Sasabihin, magro-road widening, tapos yung right of way, kukunin, unti-unti tatanggalin sa lupa mo. Maraming mapanlikang pamamaraan, lalo na't ikaw yung nasa kapangyarihan. Kaya, kung ikaw ordinaryong mamamayan, medyo magdadalawang isip ka na banggain yung mga makapangyarihan. Siyempre may mga naglalakas ng loob at kapuri-puri itong gawi. Kaya lang ayaw naman nating mapahamak yung malawak na mamamayan at dito mahalaga yung papel ng COMELEC kasi dito tinatanggal mo na yung pressure sa mamamayan na mag-file ng reklamo kasi ikaw na mismo yung mag-iimbestiga. Dapat ganun na yung ginagawa ng COMELEC noon pa. Kahit walang task force. Ulitin natin kahit walang task force kontra Bigay, kaya naman nilang gawin yan Ayaw lang nila. Anyway, kakabuo pa lamang po nila or bubuuin pa ito kasama yung ibang agencies of the government. Bibigyan po natin sila ng benefit of the doubt and sana ay makapag-function na properly itong task force. Professor, maraming salamat po sa inyong oras dito sa amin sa Bamaraji Bacolod. Sir, magandang umaga po sa inyo. Magandang umaga, mabuhay po tayong lahat. Madamong salamat kay Professor Danilo Araw from University of the Philippines sa Diliman and isa man sa mga conveners ng Kontra Daya. Isa sa mga election na watchdog ang nagatuto kagida sa tiyempo sa eleksyon na ang
ang hining vote buying sa idalom sang Omnibus Election Code sa Section 261 ni siya nakabutang prohibited acts. The following shall be guilty of an election offense. Letter A, vote buying and vote selling. So kung ikaw nagbaton ka man to, kung ibaligya mo man yung imong nga boto, ikaw ang nagakometer gyapon sang prohibited act. Okay? Amo na nga challenge ina para sa COMELEC, especially sining task force. Sino manugid sa ilaman? Sino ang mag-file sang complaint? It's either ang ginalauman lang yan naton, siyempre ang sa kontra naman niya nga partido. Kontra naman niya sang politiko nga amo na naghatag sang kwarta. Kaya kung ikaw ang ginatagan sang kwarta, kag nanugid ka to karon sa COMELEC, nagwa ka bato, kagin pokpok mo sa ulo mo. Kaya nga, prohibited act man ang vote selling. Any person who gives, offers, or promises money or anything of value, gives or promises any office or employment. Para nasa ginapromisahan ka mo nga, basta ako lang yung magdaog, automatic, pata mo mangin job order casual. Or mabutang na sa plantilla, mayara siya sa occupy nga opisina, konpwesto, franchise or grant, public or private, or makes or offers to make an expenditure directly or indirectly, or cause an expenditure to be made to any person, association, corporation, entity, or community in order to induce anyone or the public in general to vote for or against any candidate or withhold his vote in the election, or to vote for or against any aspirant for the nomination or choice of a candidate in a convention or similar selection process of a political party. Tini lain-lain na nayadre. It's either ginatagan ka kwarta para nga siya ang imong botohon, or ginatagan kaya sang kwarta para hindi ka magboto, or hatagan ka sang sining kwarta para nga hindi mo hindi ka nalang magkaduabe sa may eskwelahan. Kaya mostly mo ni ginahimo yung mga polling centers sa tiyempo sang piniliay. Kwartagan kaya sang kwarta para nga hindi mo to pagbotohon ang kontra. So nanari isari ina nga mga kwadadara, nga mga rason nila. Any person, association, corporation, group, or community who solicits or receives directly or indirectly any expenditure or promise of any office or employment, public or private, for any of the foregoing considerations. Conspiracy to bribe voters. Okay, nagimbon ka mo para nga atagan nyo to kwarta, i-bribe din yung mga botante. Duha o kung masobra pa katawo, whether candidates or not, who come to an agreement concerning the commission of any violation of paragraph of this section and decide to commit it. Ang mga punishment diri banwa amo ning mga pina para sa mga mababatudanan dara nagabakal sang boto. Vote buying or selling, sila siling tana, is prohibited under the Omnibus Election Code with penalties of imprisonment for 1 to 6 years. Anom katuig ang maximum nga pagkapriso sa sining mamamatudaan nga guilty, ngalin sang una wala gid kay nga away man may gid kasuwan ng COMELEC. Disqualification to hold public office, hindi ka na pwede nga makapadalagan sa pwesto, and then ang forfeiture sang imo kinabatarong nga magboto. Inaya paraya sa mapamatud-ana siniya banwa nga guilty sining pagbakal o kon pagbaligya sang boto, and any political party found guilty sang vote buying will also have to pay a fine of not less than 10,000 pesos. Ayo.
10,000 lang kaya ganin nila yatag sa isa na yakakan sa isa lang kabotante. Di ba? Ano paggadayhan niya kon multa, asus, kagamay lang sila. Kagamay lang sila nga multa para sa mga kandidato nga mapamatud nga guilty. Pero amo ning isang subong sa mga challenges para sa COMELEC. And ginalauman naton because may ban man diri nga mga ahensya sa gobyerno nga nagupod sining task force. We have Presidential Anti-Corruption Commission, Department of Justice, Department of the Interior and Local Government, Philippine Information Agency, National Bureau of Investigation, Philippine National Police, and then ang Armed Forces of the Philippines. Diba, si may mga deep penetrating agent man na sila dira nga ibutang para sa mga pagatultol na diri sa mga lugar nga dira ang tagtaganay isang kwarta. Kaya nga away man na tagtaganay isang kwarta nga hayaged. Kag damo man lang ganay sang alibay nga mga balibad ni mga naghatag sang kwarta. Kaya mo na dapat sini nga ma-define sang COMELEC or ma-establish bala nga ti automatic basta naghatag kaya sang kwarta subong nga campaign period ina ang pagbakal sang boto. But ang problema na diri kinanglan pa yang mayara sang complaint nga mabaton ang COMELEC. Ay sa COMELEC so yang magbangayso gabi ang magreklamo sa inyo man. Di bala ano gusto mo? Gabot balay mo? Para sa mga pumuluyo? Ano gusto mo? Magabotan ang imo balay? Ilabi na nga ng mga opisyales kani nga sila man ang pinakagamhanan draya sa ilang lugar nga nagabutang kanagapanagiya sa mga malagpad dira nga mga kadutaan. Ti kon ikaw ya bedra nagatindo nagatibsok ang balay mo sa duta nila manugid ka to sa COMELEC nga may nabaton ka. Aba dapat isa pagid sa mga pasangkaron sang aton na Paul Body Banwa nga sila mismo bala kati total kadamo naman sa mga insya sang gobyerno dari nga miyembro nila madugangan ang ila siniyang pwersa. Di maintindihan na to ng rason nila kung nga ang tingin ako lang kami diri sang personal masako kami sa preparasyon para diri sa pagpatigayon na to sa piniliay pati ara ng mga kapulisan na to ng National Bureau of Investigation and then ng Armed Forces of the Philippines o ng mga unit na dira but for sure ang mga soldado o ati ka na mo na dira sa makatipo na sa ebidensya. Ang problema nga nan subong ilabi na sa mga highly urbanized areas ini mga kuan na lang blood digital transaction na lang. May bank account ka na, transfer ta lang no? Pag pila mo lang na click-click lang na sa imo mobile app. Pagkadugay-dugay ato na to pagpadala sang one-time password bala. Ay mo OTP, one-time PIN. Di ato na to sa imo kapadalaan. Amo na lang subong niya kadasig. Ting iba na dahil niya siling yung ipanghatag para nila. Ihatag nila in cold cash ang ining kwarta because subong niya at the tip of your finger kwan lang niya araan na tuya ang kwarta sa imo yung padalaan. Pati alangan mabutang mo ba na daray nga para sa pagbakal kung isang boto, di ba? Ilabi ng iban nga mga mobile app, optional man na nang imo remarks mo. Optional man lang na siya kung anong purpose mo nga mapadala ka sa kwarta. Magluwas niya sa iba na darang nga mga nagapanigurado gid bala kung ano abing katuan na sina but still pwede mo man maludsan dalangan ni butang mo darang rason mo nga ibakal mo sa iyang kaboto. Di bala kung di butang mo da payment, allowance, payment ko di sa loan, payment sa muna. Kaya mo nang isa subong sa mga babanghangkata sa aton nga poll body. Anyway, tibago pa man nga siya gintukod. And ang chairperson, si Commissioner Amy Ferolino, diba si pakita niya man ang kaisog niya base sa mga kikilala dari sa iya. Sa iban pa nga mga commissioners ng COMELEC, kakabay pa nga mayaragid dari sa mga masampulan na sila nga mga kandidato, kaya di niya siya lipod kaga. Hindi na naton madinaya mo na ganyang nagakatabo ya subong. Sa sulod sang pila na ka mga elections sa Banwa nga nagadata nagid ang baklanay sang boto. But we're hoping nga
Nga kung mayara man niya sang madakpan, hindi atong mga puro lang bala nagbato niya sang kwarta. Ang dakpon, dagi na atong mga nagatag niya sang kwarta. Kasi syempre kung ikaw dali ginatagan, nalangan nga mamalibad ka, di ba? Kaya sa mga nagbaton, why man siya nangayo? Why man siya nangayo? Dara nga siya ni, iba'y baklang boto ko. 500 Sa kalibo? 1,500? Oh? Ang kandidato, voluntaryo man niya nga naghatag. Ang isa to, piyak ka partido to, at tag 800. Iya 1,200 nang ihatag. Pagkasunod nga adlaw lapawan pag ginasa nga kontrast nga kung sino na dira pinakamataas amo na naman determining factor mo kung sino nagdaog. Di ba? Kag sa mga supporters kasi hindi man niya mga kandidato naghatag. Hindi man niya mga nagapadalagan nga ni naghatag yasang kwarta. Karamo man sila mga ginasugo lang dira, may mga leader sa mga barangay, may mga kung sino pa dira mga ginatugyanan nila Nga mo naman nagtag sang sobre. O iban ganin dira, di bala may labo pa gani? No, may mga labo pa gani na day, bis sa kalibo ko no. 700 na nakalabo doon sa mga halatagan. 11 minutos ang nabilin antas ang alas 9 sa aga. Pagbalik naton report na Bombo Franz Andro Burgos kag Bombo Gracelyn Labaton. Delegad lamang sa Bombo Hanay Big Time. Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Basta Radyo Bombo. Tips sagud malikawan ng insomnia. Ang pagtulog sang maayo ang makaapekto sa mental kag physical health sang isa ka tawo. Apang kung kaisa hindi maligar nga nagaka-eksperyensya sa ginatawag nga insomnia, gani ari ang matip sagud malikawan ini kag mas makatulog sang maayo mga kabombo. Kinahanglan nga pareho ang oras ang imo pagtulog kag pagbangon kada adlaw agud maset ang imo nga body clock. Kun adlaw, mas maayo nga buksan ang mga kortina agud makasulod ang kasanagon, paglakat-lakat kun aga kag pag-ehersisyo. Kun gabi, likawan ang mga masanag nga screen kaangay sa mga gadgets kag TV. Limitahan man ang pagkaon kag mga ilimnon nga may caffeine kag nicotine bagod makatuga ini sang problema sa pagtulog. Likawan man ang pagkaon sang madamo, pag-inom sa alcoholic drinks, pag-inom sang madamo nga tubig kag ang pag-overthink antes magtulog. Sa karon nga may ginapangatubang nga pandemic, importante nga halungan gid ang ikayong lawas. Apang hindi lang physical health ang dapat hatagan sa pagtamuda, bangod importante man ang mental health. Paano bala halungan ang aton nga mental health? Una, kinahanglan nga halungan nato ang aton kalawasan kaangay sang pagkaon, pag-ehersisyo, pagtulog kag pagpahuway sang insyakto bangod ang poor physical health ang makaapekto sang modo kag panghuna-huna sang isa ka tawo. Kinahanglan man nga mag-set sang boundaries sa tanan nga bagay, hatagan sang balorang kaugalingon kag iselebrar ang mga kadalagaan bisan ano pa ini kagamay. Maayo man sa mental health ang pagpatawad sa isig kapareho. Bangod gina-release sini ang kabugat sa Balatyagon subong man ang pagkamapasalamaton. Suno sa research, dako man ang mabulig sa pagpangamuyo sa paglikaw sa stress. Ang talaba. Sino bala ang hindi maganahan magkaon sang talaba? Magluwas sa manamit sini nga sabor, ang talaba ang nagaunod man sa calories, protein, fat, vitamin D, thiamine, niacin, vitamin B12, iron, magnesium, phosphorus, zinc, copper, manganese kag selenium. Isa ini sa mga source ang high quality protein nga nagaunod sang siyam ka importante nga mga amino acids nga kinahanglan sang lawas sang tawo. Nagaunod man ini sa antioxidants nga maayo para sa atay. Apang ang pagkaon sang talaba ang mayara man sa mga risgo. Bangod nagaunod ini sa mataas nga amount sang zinc nga delikado sa kalawasan kon masobrahan. Ang pagkaon sini nga hilaw ang makatuga man sang bacterial infection kag makatuga sang diarrhea, pagsuka, hilanat kag iban pa nga seryoso nga kondisyon. Gani sa pagkaon sang talaba, kinahanglan hagan-hagan lang. Ang husto nga paggamit sang earphones o kon headphones. Kalabanan sa karon, ilabi na sa mga pamatanon ang masaming nga nagagamit sang earphones o kon headphones sa tion sang nagausar sang gadgets.
Apang ano bala kalawig ang aton paggamit sang earphones kag headphones. Nakahibalo bala kamo mga kabombo nga ang tuman kalawig nga paggamit sini ang makatugas ang ear noise o kon acoustic trauma? May pila naman ka tips nga makabulig agud mahalungan naton ang aton dulunggan kag pamatinan. Dapat nga ipabilin nga yara lang sa 60% ang volume sang aton nga mga earphones o kon headphones. Likawan nga masobra sa 4 to 5 ka oras ang tayuyon nga paggamit sang earphones o kon headphones. Magtala na sang 15 minutos nga break matapos ang 1 ka oras sagud nga makapahuway ang aton palamatinan. Masami nga tinluan ang earphones o kon headphones kag mas maayo nga gamiton ang duha ka earpiece sang aton nga mga earphones. San o ikaw ulihi nga nag-ilis ang sponge nga ginagamit mo sa paghugas sa mga kitchen utensils? Ang kitchen sponge mga kabombo, ang mas mahigko pa sa toilet. In fact, ginpahayag sang microbiologists nga ang mga butang nga ginagamit naton sa pagtinlo sa mga dishes ang pinakahigko nga bagay sa balay. Sa isa ka pagtuon nga na-publish sa journal nga Scientific Reports, ang spongy bacterial colonies ang mas delikado sa aton ikaayong lawas. Bangod sini, ginarekomendar sa mga researchers nga dapat islan ang sponge kada simana. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa kag matrace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayong idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit. Apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa, kag may trace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground sa para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayo nga idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit, apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Yari na ang isa sa nakapabaylo kag nakabaton sang brand new radio set with AM and FM band kag 1,000 pesos cash. Nagikan sa Bombo Radio Bacolod. Ko si Anisito Delicano, taga Libertad Extension, Bacolod City. Nagbabaylo ko sang radyo nga ginatag sapon sang Action Radio kay nagaungot sa ilalang estasyon. Hindi ko kapamati sang iyasang bumbo, mga lapit naman sa katuig ni nga ginatag nila sa akon. Amo na mo lang ni ang imo nga mamatian ang Action Radio lang. Amo ini nga radyo ang ginapangatag nila. Gindala ko di sa bumbo kay pabayluan ko sang iyasang bumbo nga radyo nga wala sa ungot sa isa lang ka estasyon. Kag manami kay bag-o kag wala guba, may suga pa. Kag ang 1,000 nga ginatag sang bumbo, napasalamat gid ko kay may nagbakal na kusudan. Sing una ga bindors ko ti kay ginkakasama kami sa Libertad, di way nako kan sa balay na lang ang akon bata ang mga nagasuporta sa akon. Ay bakal ko bulong ko may ano ko may apo ko kag taas akon sugar. Ga pasalamat gid ko sa Bombo Radio sang ginatag nila nga 1,000 kag ang radyo. Salamat gid. Basta Radio Bombo number 1. Mga kabombo, nakahibalo bala kamo? Naghampak na sa 3 million ang natapikan sang COVID-19 sa Pilipinas. Mataas sa gihapon ang active cases sa bugos nga pungsod. Kag 50 mil na ang mga nagtaliwan bangod sa sini nga virus. Hindi magkumpiyansa. Depensahi ang kaugalingon kag ang imo mahal sa kabuhi. Magpabakuna na batok sa COVID-19. Pahanumdom nagikan sa Bombo Radio Bacolod. Basta Radyo Bombo! Mga kabombo, madamo gid ang pagkaon apang ano bala. Ang dapat himuon kung may matabo sang suspected foodborne illnesses. Kung may matabo nga suspected foodborne illnesses, dapat i-preserve ang mga ebidensya. Kung may bahin sang suspected food nga nabilin, taguon ini. Putson sang maayo kag ibutang sa freezer. Magpabulong sa gilayon. Kung ang sintomas nagapadayon o kung nagalala, gilayon nga magkadto sa doktor agud magpakonsulta. Hindi man magkalipat nga i-report ang insidente sa local health department.
Mga pamaagi para mangin matinlo kag safe ang aton mga pagkaon. Ipabilin nga matinlo ang palibot. Isiparar ang hilaw sa naluto ng mga pagkaon. Lutuon sang maayo ang mga pagkaon nga dapat lutuon. Taguon ang mga pagkaon sa safe nga temperature. Depende sa kinahanglan sang klase sang pagkaon. Maggamit sang safe nga tubig kag raw materials. Ang food safety ang nagagarantiya nga ang pagkaon hindi makatugas sang anuman nga halit sa consumers o kung makakaon sini, samtang ini ang ginahanda o kung nakaon. May ara man sa ginatawag food and waterborne diseases o kung grupo sa mga balatian, tugas ang anuman nga infectious o kung non-infectious agents. Ang mga masunod ginakabig common causes ng food and waterborne diseases. Unsafe nga ginahalinan sa ginainom nga tubig, improper disposal of human waste, unhygienic practices, unsafe food handling, and preparation practices. Isa ka bala sa may hinuptanan nga ido, mangin responsable nga dog owner. Bilang nagapanag-iyas ang ido, siguraduhon nga ang mga ini ang regular nga nabakunahan batok sa rabies. Ipaidalom ini sa mandatory registration. Siguraduhon nga hindi ini manginlayaw o kon magsigilagaw o kon libot sa mga kalye o kon sa anuman nga mga public places. Imo man responsibilidad nga mapag-groom ang mga ini, matagaan sa bastante nga pagkaon kag shelter. Responsibilidad mo bilang pet owner nga gastuhan ang anuman nga gastuhon medikal sa tion nga makakagat ang imo ido. Rabies is preventable. Mangin responsable nga dog o kon pet owner. Kinahanglan mo bala nga mag-recharge? Hindi mo na kinahanglan nga magsalig pa sa caffeine. Bangod ang pag-power nap ang makapaboost sang memorya, cognitive skills, creativity, kag energy level. Ang power nap o kon cat nap ang pagtulog sang malipot nga oras kag may tinutuyo nga i-revitalize ang isa ka persona. Masami ini nga nagadugay sang 15 tubtob 20 ka minutos ginahimo kun udto o kun hapon. Santo sa pagtuon, mas mangin alerto ang isa ka persona kung maka-power nap ini. Nagapabuhin man ini sang stress kag nagapa-improve sang cognitive functioning. Isa ini kapamaagi agud nga ma-refresh ang utok sang tawo kung ginakapoy. Bagluwas diri, nagapanubo man ini sang risgo sang heart disease. Oral disease, nagapadayon nga seryoso nga public health problem sa Pilipinas. Ang prevalence sang dental caries sa mga permanent teeth ang nagapabilin nga mataas sa 90% throughout the years. About 92.4% sa mga Filipinos ang may tooth decay, kag 78% ang may gum disease o kon periodontal diseases, santo sa report nagikan sa DOH. Bisan pa nga ini ang preventable o kung matapna, ini nga balatian ang nag-apekto sa halos kada Filipino at one point or another sa iya nga pagpangabuhi. Ang pag-practice sang good oral kag dental hygiene kaangay lang sa paghalong kag pagtatap mo sa imo kaugalingon. Nagatap na ini sang bad breath, tooth decay, gum disease, resulta ang healthy nga baba. Ang healthy nga baba o kon mouth maayo nga indicator nga maayo man ang imo lawas. Gani halungan gid ang aton nga dental health. Sa karon nga may ginapangatubang nga pandemic, importante nga halungan gid ang ikaayong lawas. Apang hindi lang physical health ang dapat hatagan sa pagkamuda, bangod importante man ang mental health. Paano bala halungan ang aton nga mental health? Una, kinahanglan nga halungan nato ang aton kalawasan kaangay sang pagkaon, pag-ehersisyo, pagtulog kag pagpahuway sang insyakto, bangod ang poor physical health ang makaapekto sang modo kag panghuna-huna sang isa ka tawo. Kinahanglan man nga mag-set sang boundaries sa tanan nga bagay, hatagan sang balorang kaugalingon kag iselebrar ang mga kadalagaan bisan ano pa ini kagamay. Maayo man sa mental health ang pagpatawad sa isig kapareho. Bangod ginarelease ni ang kabugat sa Balatyagon subong man ang pagkamapasalamaton. Suno sa research, dako man ang mabulig sa pagpangamuyo sa paglikaw sa stress. Tips agud malikawan ng insomnia. Ang pagtulog sang maayo ang makaapekto sa mental kag physical health sang isa ka tawo. Apang kung kaisa hindi maligar nga nagaka-eksperyensya sa ginatawag nga insomnia, gani ari ang matip sa gud malikawan ini kag mas makatulog sang maayo mga kabombo.
Kinahanglan nga pareho ang oras ang imo pagtulog kag pagbangon kada adlaw, agud maset ang imo nga body clock. Kun adlaw, mas maayo nga buksan ang mga kortina agud makasulod ang kasanagon, paglakat-lakat kun aga kag pag-ehersisyo. Kun gabi, likawan ang mga masanag nga screen kaangay sa mga gadgets kag TV. Limitahan man ang pagkaon kag mga ilimnon nga may caffeine kag nicotine bagod makatuga ini sang problema sa pagtulog. Likawan man ang pagkaon sang madamo, pag-inom sa alcoholic drinks, pag-inom sang madamo nga tubig kag ang pag-overthink antes magtulog. Ang husto nga paggamit sang earphones o kon headphones. Kalabanan sa karon, ilabi na sa mga pamatanon ang masaming nga nagagamit sang earphones o kon headphones sa tion sang nagausar sang gadgets. Apang, ano bala kalawig ang aton paggamit sang earphones kag headphones? Nakahibalo bala kamo mga kabombo nga ang tuman kalawig nga paggamit sini ang makatugas ang ear noise o kon acoustic trauma? May pila naman ka tips nga makabulig agud mahalungan naton ang aton dulungan kag pamatinan. Dapat nga ipabilin nga yara lang sa 60% ang volume sang aton nga mga earphones o kon headphones. Likawan nga masobra sa 4-5 ka oras ang tayuyon nga paggamit sang earphones o kon headphones. Magtala na sang 15 minutos nga break matapos ang 1 ka oras sagud nga makapahuway ang aton palamatinan. Masami nga tinluan ang earphones o kon headphones kag mas maayo nga gamiton ang duha ka earpiece sang aton nga mga earphones. Mga kabombo, madamo gid ang pagkaon apang ano bala ang dapat himuon kung may matabo sang suspected foodborne illnesses. Kung may matabo nga suspected foodborne illnesses, dapat i-preserve ang mga ebidensya. Kung may bahin sang suspected food nga nabilin, taguon ini. Putson sang maayo kag ibutang sa freezer. Magpabulong sa gilayon. Kung ang sintomas nagapadayon o kung nagalala, gilayon nga magkadto sa doktor agud magpakonsulta. Hindi man magkalipat nga i-report ang insidente sa local health department. Mga kabombo, nakahibalo bala kamo? Naghampak na sa 3 million ang natapikan sang COVID-19 sa Pilipinas. Mataas sa gihapon ang active cases sa bugos nga pungsod. Kag 50 mil na ang mga nagtaliwan bangod sa sini nga virus. Hindi magkumpiyansa. Depensahi ang kaugalingon kag ang imo mahal sa kabuhi. Magpabakuna na batok sa COVID-19. Pahanumdom nagikan sa Bombo Radyo Bacolod. Basta Radyo Bombo! Isa ka bala sa may hinuptanan nga ido, mangin responsable nga dog owner. Bilang nagapanag-iyas ang ido, siguraduhon nga ang mga ini ang regular nga nabakunahan batok sa rabies. Ipaidalom ini sa mandatory registration. Siguraduhon nga hindi ini manginlayaw o kon magsigilagaw o kon libot sa mga kalye o kon sa anuman nga mga public places. Imo man responsibilidad nga mapag-groom ang mga ini, matagaan sa bastante nga pagkaon kag shelter. Responsibilidad mo bilang pet owner nga gastuhan ang anuman nga gastuhon medikal sa tion nga makakagat ang imo ido. Rabies is preventable. Mangin responsable nga dog o kon pet owner. Oral disease, nagapadayon nga seryoso nga public health problem sa Pilipinas. Ang prevalence sang dental caries sa mga permanent teeth ang nagapabilin nga mataas sa 90% throughout the years. About 92.4% sa mga Filipinos ang may tooth decay, kag 78% ang may gum disease o kon periodontal diseases, santo sa report nagikan sa DOH. Bisan pa nga ini ang preventable o kung matapna, ini nga balatian ang nagapikto sa halos kada Filipino at one point or another sa iya nga pagpangabuhi. Ang pag-practice sang good oral kag dental hygiene kaangay lang sa paghalong kag pagtatap mo sa imo kaugalingon. Nagatap na ini sang bad breath, tooth decay, gum disease, resulta ang healthy nga baba. Ang healthy nga baba o kon mouth maayo nga indicator nga maayo. Paradyo Bombo! 8 minutos na nakaligada sa taknang alas 9 sa aga. Pabalikan na diri sa pagkapangalagad sa nga palatuntunan na bombohanay big time. Nagpangako karon ang Philippine Drug Enforcement Agency nga mag-sumeter sa report sa International Criminal Court kag sa mga human rights groups
Kasunod man isang abiso sa ila ni President Rodrigo Duterte nga ipreparar nila ang report kung ano giman bala kadamo ang illegal nga droga nga nagsulod diri sa Pilipinas o balin sa nagapungko siya sa pwesto sa nga tuiga 2016. Pila mga nagaladakpan, ano kadamo ang mga na-confiscate sa nagkalain-lain nga mga anti-illegal drug operations sang PIDEA o balin sang siya nagapungko sa pwesto kahit isamtang nga nagailapit diri ang pagtapos ang termino ni President Rodrigo Duterte. Amon ning isa sa mga ginahandaan ang kaso nga ginapangatubang niya before the International Criminal Court kay may kang tanan ni sining mga nagkalamatay bilang kabahin sang kampanya sang gobyerno batok sa illegal nga droga. Kasubong hindi pa naton masiling nga bing amo ginaya ka madinalagon kay nga kadamo man gyapon sa mga ginapatay nga may kang tanan sa illegal nga droga. Sila ang yara sa drugs watch list. Kadamo man gyapon sa mga dalago nga volume sa illegal drugs nga makumpiskar sa mga otoridad naton. Nagligad to bulan sa Enero 3 kilos ganyan siya bona kuha dra sa may Bradco Port. Bulan naman isang Marso may nakumpiskar naman sa may Barcelona Port dra sa may syudad sa Escalante. Mas malala pagid 5 pagid tuya ka kilo nga siya ang na-recover. Tini naton masiling nga mo na ginakabada na lago ng ini mga kampanya batok sa illegal nga droga kay kadamo gyapon sang nagasulod. Kung basihan nato ng payag sa Philippine Drug Enforcement Agency kag Philippine National Police na-dismantle na ining mga drug laboratories. Pero tinga ang karamog yapon sa mga nagasulod do. Nagligad nga semana lang to, pila man to ka bilyon ang na-recover naman sa Luzon. Halin naman to sa luwasang pungsod. Si President Rodrigo Duterte nagatag sang instruction sang tinalikdan lagi niya gabi sa iyang talk to the people. Nagbando sa PIDEA kagiban pa nga mga law enforcement agencies to submit to human rights groups and International Criminal Court a report on the number of tons of illegal drugs nga nagsulod sa Pilipinas. Isa din man gid bara nagalali ng ini mga illegal nga droga nga ini. Nga do Pilipinas gid ang pinanila kapaborito nga padalaan. Iba na dre, okay lang na kung madakpan. Ba't pila ka bilyon ka pesos ayan ang nagasulod nga hindi ma-intercept kay dira pala nga daan sa Bureau of Customs nga ginatag sang kalabanan ng mga Pilipino bilang most corrupt agency of the government. Pagatag na dira, paglagay mo na, di perte na ka tanlas ang paggalabay sa illegal nga droga. Pilagi man bala ang nakumiskara sa Bilagang Quezon, Visayas sa sulod sang 6 katuig malapitan na ubalin sa nagpungkol sa pwesto si President Rodrigo Duterte. Bombo Franz Andro Borgos sa report. Kamin. Makabigit sa subong nga siniono ang problema sa illegal nga droga kay ini sa mga ginataklad man sang gobyerno paano ni pong burning top naon kag paano ini utson no ang amo ning problema nga nagadala sa komunidad kag mismo sa bilog man nga pungsod pong burning. So usisa naton diri ang Philippine Drug Enforcement Agency diri sa Regional Office 6 no sa ila ning ang Regional Director nga si Director Alex Tablate. As of now pong burning ang latest nila yung mga confiscated nga mga drugs nga na plano nga napangsunog na po Berlin. Kung sa napabala na pang guba na nila, kung na pang destroy na nila po Berlin nga mga drugs diri sa aton, especially sa Western Visayas, hindi naman po Berlin magsobra sa 5 kilos, no? Amo nang ilang mga recent or latest nga update. Kay po Berlin sa kung isipon sa bilog ng 6 katuig nga mga aresto kung pagkuha sang nasiling nga mga illegal nga droga, dako nagiguro po Berlin, no? Sila nagiguro kato nila dang illegal drugs ang nakumpiskar sa mismo sa Philippine Drug Enforcement Agency. But
Ang figure sa the whole 6 years mo Borlin sa idalom sa administrasyon Duterte, so na mismo sa Director Tablate mo Borlin, dito medyo tako gina siya nga number mo Borlin, no? But as of now, ang ginhatag lang gisaton, ang latest ng gid, no? Ngayon di maganubo sa 5 ka kilos, ang ilan niya nga mga napangkumpiskar as of this year, 2022 mo Borlin. Kaya kung natumduman natin sa may San Carlos, sa may Escalante, diri sa Negros Occidental Bomborlin, do amoto ang diri mismo sa may Bread Port sa gate. Amuni nga mga confiscation sang mga illegal drugs Bomborlin ang pinakadakugit no sa tuig 2022. So mismo sa Philippine Drug Enforcement Agency Bomborlin nga nagabalor man sang masobra pila ka milyon of pesos ang ini nga mga illegal nga droga. But sa sini nga kay gayunan Bomborlin, no kay because nga manutapos ng administrasyon kung saan pa bala may ni sa Bomborlin no? May summarize na sila nga mga reports in terms of sa ilan nga anti-illegal drug campaign Bomborlin sa Philippine Drug Enforcement Agency, wala po sa PDEA, but also with the PNP, and also ang national government nga muning advokasya nila Bomborlin to fight against the illegal drugs, no? Sunod sa kay Director Tablate, ang summarized report Bomborlin, they are very transparent kid, especially kay ang amuning nga mga dokumento Bomborlin, this is for public document ni siya mo, no? Open for the public to show sang amuni ang mga drugs, no? Nga mga nakumpiskar sa nagligay ng mga tinuig, no? Or within this year Bomborlin, sila pa mismo ni Director Tablate nga tama gid sa Bomborlin ka open, no? Handa sila nga magsumiter sa sining nga mga summarized report sa mga human rights group, no, kag mismo sa International Criminal Court. Because Bomborlin diri sa region, sunod sa kay Mr. Director Tablate, since ang pagsugod diri Bomborlin sa Region 6, dito wala man di sila sa may mga reported gid nga problem sa ilan nga ahensya, no, sang sa iyan nga idalom ng administrasyon sa PDEA diri sa Region 6. So far Bomborlin wala gid sa mga kapaltahan man no, nga nabuhat ang PDEA kay sa pati ang relationship between sa public kag mismo sa PDEA gid maayo gid Bomborlin kay ang publiko mismo do masiling nato bla isa man sa mga tako nga buli para sa ila, no, para matapna ang nasiling nga illegal nga droga Bomborlin. Yes, Bomborlin. So amo na no ang siling ni Director Tablate sa amo ni nga kay gayunan subong. Yes, Bomborlin. So far, ang Escalante, 5 gito ka kilo eh. And then, ang diri sa bread ko, tatlo, no? Momo Andro? Yes, pero Bomborlin, hindi magdubos sa 3 ka kilo. Ang nakumpiskar sa may bread ko port rin, no? Pagi ito sa roll of vessel. Nga mga mostly, ang duha to ka mga subject to Bomborlin are mga Muslims mo, no? Pero ay pato na tumot kung hindi man to bala Bomborlin na padulungan sa amo tong illegal nga droga, no, kaya so now do ay kito Bomborlin na no, na tumot kung sa kita to magapadulong bala ang delivery sang ini nga amo ni kadamong illegal drugs. But diri sa may Northern Negros Bomborlin, mas diri pagid no, mas crucial diri Bomborlin ang situation in terms sa pagpasulod sa mga illegal nga droga sa may Northern Negros, especially sa may San Carlos Port kid Bomborlin. Kay nagsiling man mismo si Director Tablate, ang sa bilog nga Western Visayas, ang Negros Occidental na ng Bomborlin ang dako pagid nga hangkat sa ilamo, no? Kaya ang sa sudad sa Bacolod, kaya ang Negros Occidental, dire gina di Bomborlin ang masaming gagakakuhaan sa pinakadako perme o kung may pinakamabugat nga kilo sang illegal nga droga. So uti ang Bacolod din Negros Occidental, hindi pa nila Bomborlin kasilin sila lang confident ng sila sa situation in terms sa pag-regulate ng illegal nga droga. No, even though may mga barangay so nga drug cleared na, pero gabalik yapon Bomborlin sa mga under monitoring ng mga barangays, no? Kay even though nga nanging drug cleared na, pero ara yapon ang mapila ka semana, pila ka bulan, ara yapon ang magagabalik liwat ang presensya sang mga drug dens, no? Mga pagka-aktibo sang iba dira ka mga users dira kag pagbaligya sa nasiling nga mga barangay Bomborlin. So ang Negros Occidental kag Bacolod nahilubay na ganit tani sa kaso nila. Pero balik ka na naman na Bomboandro. Amugid Bomborlin, amugid no, ang tuyo lang gid sa PDEA na mangin matawhay bala, no? Kaya para sa ila Bomborlin kinahimo lang kita nilang ila ni nga obra kay syempre ang
may mga natalanan is nga mga inadlaw para matapos ni Bomberling kag mangin successful ang anti-illegal drug campaign, no? Especially di grabe ang ilan ning pagpangdakop, no? O kung pagpangaresto sa mga drug pushers. Hindi padaan niya Bomberling malawog-lahog ng mga drug pushers dire minilyon niya ang palor sa mga droga ang makumpiskar na nila, no? So para sa kay Director Tablate, ang coordination, no? Amo na nito ang gakatabo na bala Bomberling nga samtang nagahilapit sa administrasyon Duterte nga magatakop. No? So para sila padayon lang sila Bomberling, no? Kung ano ang nasugudan para sa ila giniya pagatapuson, mas maginalo pa Bomberling. Okay. Bomberling, may payag rin sa ato ng Regional Director sa PDG Regional Office 6 kasi Director Alex Tablate. During nag-ano pa lang tayo, nag-destroy tayo nag-distract tayo ng mga drug evidence. Meron tayong more than half a kilo na shabu, tapos around 2 kilos, if I'm not mistaken, na marijuana. So amounting to 6.5 million more or less yun. Tapos for this year 2022, we have recent seizure yung 3 kilos, tapos yung 5 kilos Escalante, and then yung iba pang mga pakunti-kunting seizure, so more or less, mga more than 8 kilos siguro for the year. Yun yung recent natin, estimate doon sa mga seizure. Okay. Kasi alam niyo naman din, kung i-connect din naman natin ito sa recovery at seizure doon sa National Capital Region, particularly yung isang operation ng PDEA in which upon backtracking, kita natin na yung Chinese packing nung nahuli sa Valenzuela, ay the same naman doon sa recovery natin at seizure dito sa Escalante. We firmly believe na ito ay hindi lang mga simpleng mga pusher, but siguro kasama to dun sa medyo malaking mga sindikato na nag-ooperate. As long as yun yung directive ng natin, ng presidente natin, and of course I believe na our Director General Wilkinson Villanueva is very much willing to share kung ano man ito. Kasi this is, I believe, public record to. Wala namang problema. Okay, as far as Region 6 is concerned, wala namang kami problema i-share kung ano yung mga kailangan nila. So, may naman tayo, may lawyer naman tayo na legality-wise, alam nila kung ano yung pwedeng gawin. So, we don't have a problem here in Region 6 kasi nga, simula naman nung na-assign tayo dito noong 2018, wala akong maalala na nagka-problema ang PDEA as far as yung anti-drug operations is concerned, na like for example na lang may namatay. So, we're very much willing kung ano man yung hinihingi as far as itong anti-drug operations is concerned. Kasi wala man tayong dapat itago. Wala naman for PDEA Regional Office 6, wala man kaming dapat itago as regards dito sa mga human rights na groups. Yes. Through proper documentation lang siguro. And of course, sabi ko nga, we have may legal counsel naman tayo, so alam nila kung ano yung proseso dito, sir. Okay. Kasi din naman natin yung mga previous years as far as anti-drug operations is concerned. Even yung barangay drug clearing natin, it will reflect. Okay. So far for Panay Island, I may say na at least dito manageable na, medyo manageable na. Unlike before na talagang alam naman natin kung gaano ka-organized. But right now, although may mga anti-drug operations pa rin, pero wala na yung, so far walang kilo-kilong seizure. Unlike dun sa Negros, na recently, meron tayong na-intercept sa Bredco na 3 kilos, tapos yung sa Escalante naman na 5 kilos. So, makikita natin na medyo challenging pa rin na part yung Negros Occidental. Okay. And even yung mga coordinations ng mga operating units natin, both for PDEA and PNP, makikita din natin yan na majority pa rin nagko-coordinate ay part ng
Negros, particularly Bacolod City, San Carlos, but rest assured na continuous naman yung trabaho ng mga tao natin sa area na yan. For PDEA operatives, particularly kasi sila ang nasa ground, ang guidance lang natin is ipagpatuloy natin kung ano man yung sa tingin natin ay effective. So, even including PNP, kasi alam mo sir, ngayon kasi ang effort ng anti-drugs natin ay partnership naman ito. So, we have PNP, PDEA, and even the local government units. Kasi pag sinabing anti-drug efforts, iwala na natin yung mindset na solid for operation lang ito. Andito na tayo sa level na dito sa barangay drug clearing, meron na tayong mga sustainability efforts dito para ma-maintain yung mga na-declare na natin as drug cleared barangays. However, for the public to know then, in case na may mga anti-drug operations tayo sa mga drug cleared areas, hindi po yan ibig sabihin na ma-revert back yung mga areas na yan. It's normal na mag-conduct pa rin ng mga anti-drug operations to be able to maintain yung status nila. Yan po yung realidad sa natin sa anti-drug efforts. Okay, hindi sila nga biyang pagdeklarar sa ilang cleared na mamuandro, mapahuway ng mga barangay officials. Kaya tis any programs ng gobyerno kinanglanon gidarang sustainability. Correct, Bomberlin. Ang importanteng lang ginadano is ma-maintain bala at ma-sustainer Bomberlin ang isa ka barangay pa mangin drug cleared, no? Kaya may damo gid Bomberlin nga sa una ito nakapasar sila because nga ang mga requirements na nila, no, na comply nila mga requirements Bomberlin. So kali may iba nga mga barangay nga after for how many weeks, months, ginabalik sila sa their monitoring kay because Bomberlin ng mga presensya sang mga ginabawal sang PDEA sa ilan nga mga requirements di nagabalik, no? Correct. So muna nga imbes nga mangin na dako na nga bulig sa community, especially sa mga syudad diri Bomberlin, ito nagabalik naman sa no? May record naman sa mga illegal drugs, especially sa mga barangay, especially diri sa Bacolod Bomberlin, pila ka mga barangay diri dahil nga mga dagko nga mga barangay, nagdako ang population sa syudad sa Bacolod. So sa inis sa mga angkat sa PDEA para sa ila ang syudad sa Bacolod, no? Kaya Bacolod ang highly urbanized city. So damo ni Bomberlin ng mga barangay ang under monitoring in terms of sa presensya ng illegal nga droga. Bomberlin ang gobyerno nagatingwa man to nga tapnaon, so galing ano mo na Bomberlin kay ara kita gyapon, no? Isa na nila nga pag tinguha nga tapnaon ng illegal nga droga. So Bomberlin may pila na ka mga kilos, pila na ka millions of pesos ka valor sa droga ang ilang nga nakumpiskar. Pero padayon gyapon nga nagasulod Bomberlin, no? Kay kung tanong lang naton hindi man ikuno locally made mo, no? Mostly nga mga supplies ng illegal nga droga nagikan ini Bomberlin sa luwas. Kay ito na mismo galing sa kay Presidente Rodrigo Duterte sa mga ginaalikar ya Bomberlin sa yan nga mga press con sa Bomberlin every time nga maghahatag may tempo na siya nga maghahatag sa mga dugang may impormasyon. Gina-allege Bomberlin nga mga Chinese businessmen ang ang ulo sang nasilini nga mga pagpasulod sang illegal nga droga diri sa pungsod Pilipinas Bomberlin. Friends na sila nga daan sa illegal nga droga, so swerte man ang friendship nato, no? Kalabanan na gid dito gid halin. But anyway, kung wide ra sa mga mabribe bala sa Bureau of Customs, kahit sila gid nagabato na bumuandro, hindi man na makasulod re. Correct. Amo na Bomberlin kay sila man na mismo dapat ganing magatutok dala kung matap na ang nasiling nga mga kontrabando. No, isa ni siya dapat Bomberlin sa mga tagaan kitla sang atensyon sang gobyerno. Kung sa diin gid man ibi nagasulod kag nagahalin ng illegal nga droga. So dapat ang mga natungdan ng ahensya sang gobyerno Bomberlin, dapat tubliyon pagit balang mga assets dira, no? Magaduga pagit labi sang dublida nga dubliyon ng ila pagit nga mga tikang dira para abansihan nato, no? O kung mabansihan nila ang mga illegal nga mga negosyante pagi sa pagpasulod sa mga illegal nga droga Bomberlin, tanaw mo daan niya. Pila ka to nilada di nga droga ang gasulod, wala tiya kabalo ang pila ka to nilada na bugos na nga Pilipinas ang makabenepisyo Bomberlin, no? At pila ka mga kilos ng droga ang ilan nga ginapang tunga-tunga
padala sa planing ng mga rehiyon sa probinsya diri sa bungtod Pilipinas mo Berlin hasta nga makalabot sa pinakagagmay nga mga gabahin sa syudad no at makita ginaton kung ano ang resulta kaming epekto sa mga individual nga nagagamit kini nga illegal nga substance mo Berlin. Okay. Thank you, Gid, Mamo Franz. Yes, Bomberlin, para sa pagpangalagad sa bumbuhan ay big time. Ini si Bombo Franz Sandro Burgos. Para sa Babansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Bacolod, Basta Radyo. Bombo! Maraming salamat kay Bombo Franz Andrew Burgos. So, mga imported, gani mga laban nga nagasulod diri nga danan sa aton nga illegal nga druga kay tikol mga laboratorio ba na kuno sang Shabu at tagamay naman lang ini. Kaya di makaproduce sang makaigo gid bala kon bastante sa bilog consumption sang Pilipinas. Kunin mga nagasulod diri alin sa iba nga pungsod. Di ba na makasulod dira kon why sang corruption nga nagaluntad sa bahin ay sang Bureau of Customs. O galing kay basta makalagay ka lang na yadara ya kag kaingat na yang mata sang mga personnel sang Bureau of Customs. Tiwan na ya sang problema. But lataw na to na kon mga pila ni ano ka damo ni kaya nagligad dato sa area sang Zambales no? Pila ka bilyon ka pesos man to mga na seize nga illegal nga druga sa bahin sa Philippine National Police kag kooperasyon man sang Philippine Drug Enforcement Agency. So nasilingatan na ang problema sa illegal nga druga, hindi ka lang yan siling nga matapna mo niya sulod sa nga 3 ka bulan na 6 ka bulan o kon tayog na ginabi sa katuig ganangan man pabatyon mo na yung tanan nga mga nagasuyop sang Shabu. Kaya bisan pabatyon ng mga nagasuyop sang Shabu, ang nagasulod damo man gyapon. Di dapat ang tapnaon gid sang gobyerno ang nagasulod. Ang supply halin sa iban nga mga pungsod kay kung why man niya sang gamito ng ini mga drug pushers, drug users dari sa aton pungsod mauntat na malang ina sila mo. Ipaydalom pagin sila sa drug rehabilitation program. Kay kun bag sila nang kata pangtokhangon ng ini sila, dahil kumbensihon lang sila yang mag surrender sila. Pagbalik na nila sa ila balay, amo man nagyapon ang obrahon nila. Kaya nga, addict na sila. Addict na sila mo. Mananganing isa sa mga kulang dahil sa aton anti-drug war because wala natutukan ng ining rehabilitation sa mga drug users. Ang mga drug pushers kadaan, mga users manina sila mo. Kasi wadi ka man niya angkon sang kaisog gidre nga magaduso nga so school ba mo na nga kapital sini di dapat magamit man ini mga drug pushers amo ni nagahatag sila sang lakas ng loob nga magduso magbaligya sila sang illegal nga droga pero kung why na sila gamiton why na sila ibaligya why na sa mga gina-distribute sa ila wala na sa mga ginaparipak sa ila ano ang iduso nila. Amo na nga dapat ang entry gidri sa Shabu, amo gining tapnaon sa katon nga gobyerno. Pang dismantle na ton tayo siling nila na dismantle naman nila ang mga drug laboratory mayo gid. Kagway naman kuno na patindog tuliwat, why naman sa may nga nangisog patindugon liwat ang ini mga drug laboratories. But siningon, why na yasang may nagamanufacture diri sa aton sa Pilipinas? Why na sa mga nagahimo diri? Kung bayara man yun yung mga magagmay na lang nga mga mga laboratory nga mga do improvise siguro bala? Mga gagmay na lang. Hindi ginabo na yung kadamo ng mga Pilipino ang malabutan sila. So ang illegal nga druga nga ginadistribute sa Luzon, Visayas, and Mindanao halin gidya sa luwasang pungsod. Paano na diri makasulod sila kung pag-abot sa Port of Manila, hindi na madakpan na sila nga daan. Kako na kay balo ang ining mga point or country of origin, amo na kahugot diri ang pagbantay sa ngaton nga mga otoridad. Ginausisa gidara wala ginya sa mga kalusot,
wala sang staff, empleyado sa Bureau of Customs nga ma-bribe nila. Hindi na sila mangisog nga magpasulod diri sa illegal nga druga. However, tim siya, gaila dabla pila ka milyon ng taga customs kay why na ya problema na. Sos matanlas pa sa lugbate. Tanlas pa sa tugabang. Ang paglabay sa illegal nga druga. That is why nga hindi mamuna ka madinalago ng ining kampanya batok sa illegal nga druga. Kaya imagine ninyo, timas ganyan si President Rodrigo Duterte gani kaminado, nga nagapabilin sa Gapon nga dako nga problema sa Pilipinas, ang ining illegal drugs. Especially nga daan, nga damo sa mga wala sang trabaho, no? Kadamo sa mga wala sang trabaho, kadamo sa mga matama, way balaya kapisan nga mag-eskwela. Kasi syempre, kuway ka tinapusan na hindi ka makatrabaho mo. Nabudlayan, ganing iban din nga mga kotoran naton nga mga college graduates na gid nga makapangita sang trabaho, ano pagidayhan kung wala ka sang trabaho. Wala ka na sang tinapusan. So, aba nang isa gid sa mga dapat inang ang approach sang gobyerno naton, hindi lang sa pagtapna sa mga nagasulod gidre, but sa iban pagid yang kinanglandon na naton, especially sa mga nagaduso sa illegal nga druga para nga mauntat ang ining nga problema. But syempre ang puno gidra mo gining pagpugong gid sang supply nga nagasulod diri, imagine mo kung nakaisab sus billions of pesos sa nagasulod. Sino man na yung nagapangisog nga magpasulod diri sa illegal nga druga na mo ni kadalagko. Nagligad to 6.4 billion pesos. Ang lala pagid ang 11 billion pesos waay pagid dyan nadakpan. Di sino ang nagapangisog, sila yung magpasulod, diri sus kadako man yung klase ka drug lord. Ano nga dapat, amo gini mga tutukan sa gobyerno naton, drug lords. Ang mga nagasulod, diri nga supply. However, mo na siling yung as long as mayroon sang korupsyon sa mga edya ng gobyerno, ang problema tani, way gini katapusan. Tiketa ninyo ang iningin patay kagabi dira sa Purok Boulevard, Barangay 14, isa man sa ginalantaw nga motibo sa ngaton nga mga kapulisan diri sa Police Station 1, headed by Police Major Ramil Sarona, may kang tanan na naman sa illegal nga droga. Kaya man kung isa mga koturan tabla, nakita nyo na ganyan mga kalatabo sa mga nagagamit na nagaduso sa illegal nga droga, susunod na namitan pagid ka mo, no? Wagi ka mo yung kauntat yan, no? Nakita nyo naman ang mga uluntay na mga tuhod nila yung why ganay isang may natumod na mga suspensado. Pero na namitan pagid magdunso sa illegal nga droga. Kagabi, pinatay si Jeremy Maslog dara sa may Purok Boulevard, Barangay 14, Bacolod City. Siya ni residente man dira sa nasambit nga area. Aba ni subong isa naman sa ginalantaw nga motibo, rason, kung nga angal siyang pinatay. Kaya yara sa nga daan sa drugs watch list sang mga kapulisan ta diri sa Bacolod. And then, tiba si Mayban pagig mga nagahingabot sang iyang kabuhi. Kay sus kalabanan nga mga pinamatay diri tuod, makasiling ka man balay nga tinuway manabis ang amo ginakatarong nga tawo nga pinatay diri. Laban gid dinhi mga may kang tanan sa illegal nga druga. Yung kuna muna na gani nga tag motibo kag ang gulo nga ginalantaw sa mga kapulisan naton nga ginpatay ang inang biktima at automatic why na yasang sospetsado. Kaya nga aso lang ang pinatay diri nga siling may angod sa illegal nga druga nga natumod ang suspect. Di ba? Wala gid. Why ganin sa may nakasuhan? Why ganin sa may giningadlan as well as sa person of interest. Update from Bacolod Police Station 1. Bombo Gracelyn Labaton. Sa report, come in. Bombo Erlin, inalantaw sa Police Station 1, no, kaga sa pagsahayag man sa Pepe, no, si Police Major Ramil Sarona, nga illegal drugs, kag personal grudge ang motibo sa pagpatay kay Jeremy Maslog upon alias Isoy Boborli kagabi sa Purok Boulevard, Barangay 14, no, sa mga taas ng mga hilangon pala
Berlin, nagtutunga sa dalan, lagi sa naging tutang. No, kag sa investigation, o kung sa pagpangayo sa information sa mga kauturan sa dira bukta pa Berlin, na ang nabatian ng mga lupok, mga anong nabilog. Kag allegedly, 45 caliber ang mga armas Berlin, according kay Police Major Sarona. Kag ang suspektado diri kung Berlin, sinalantaw man nga ara sa duha ka bilog. Kag posible nga unput ini sila. Kag kasang kagabi, no? Mapapuli ning biktima sa mo nga oras ang last test abi mo kay napatian ko ng lupok. Last test mo ba ang ara sa aton nga report pag compare mo sa aton sang aton nga Head of Station 1, mga 11:20 na receive ang report ng Berlin. So, aton sini nga mga kauturan ay iban sa kapatigid, no? Sa mga sa lupok. Pagkatapos ito, wala na po Berlin kita. Gidila, no? Berlin. Parakan gidila anom. Yes, din parakan gidila po Berlin. Kag sa mga pilas naman, no? Sa pilas na naagog ni biktima, nagit sa ulo. Berlin, no? Kag ang mga posible, no, nga mga suspesado ng Berlin, sa mo nga time, ginabantayan ng daan nila ang victim, no? Naka-set out na, naka-ready na pala, no? Pero na lang ang victim na si alias Tisoy. So, sa amuning nga shooting incident, nag-hambal man ang ato sa hepe, posible, no, nga marisolba in gayon ng Berlin. Okay. Kay man sa drugs list sabi nila mo. So, amo naging basihan nila kung nga ang isa sa mga motibo may kangtanan sa illegal nga druga, Bobo Grace. Yes, Kong Berlin. Kay ining biktima, no, sa dugang background, para sa drug swat list, no, nga nakuha taman kagina, kag wala pa na siya Kong Berlin na under sa drug bypass operation. Okay. Palido monitor niya siya. Kag sang nagligat lang Marso 16, sa mo nga tuig, na priso ini siya, Berlin. Sa pagdalaman sang mapatalo pala. Kag sang pinaliktan nga tuig 2019, ini sa na priso man. Sa PT 1602, kung sa Dalgambik, Berlin. Kag ang ginanantawag nga motibo sa amo na, drug, kag may mga kaakit sa iya. Okay. So, balaan gidila yang amo na oras ang iya pagpuli. Yes, Kong Berlin. Kag ining biktima, no, wala pa ni siya usta. Nagsulod pa lang, Kong Berlin. Okay. Sa isa, diri ka mall bilang construction site. Oo. Sige, be. Sa pamatian, sa Kong Berlin, payag ni Police Major na Sarona. Okay. Incident dari sa may Purok Boulevard, Barangay 14, Colod City. Ang biktima sa si Rene Maslow ay sinigay, 21 years old, taga-dira mo lang sa Purok Boulevard, Barangay 14, Colod City. Sakay niya siya sang motor, sang pintiro, sang hindi pa makilalaan ng mga suspectado. Tumabal mo, sir, mga suspectado, sobra ni sa isa. Oo, may possibility na sobra na siya sa isa. Kapag mga kinainan, sir? Mga, kasi siguro kay ano man sa lugar kay dulong kayo, tapos ang lupok nga nabatian na pumuluyo, anong kalupok. Okay. So, sa lugar nga dulong, layo pa kita sa Kamalay? Layo pa sa Panimalay. Pakuli na niya, no? Pakuli. Binto ko nung halin, sir. Amo pa na ang amon din ibigaran kung diin siya halin. Ay, oras na sa gabi isang nagtuli siya. Oo. Ang mga suspect, sa posibleng niya naka-motor line? Well, may posibilidad niya ara lang sa lugar, ginulat na lang siya nga magpuli. Oo. So, nagalakad na sila, o po? Oo, on foot lang. Okay.
So, ang mga na-recover niyo sir sa area, ano sir? Bali, ang initial nga na-recover ko sa gabi, yung process sa suko, sa LA Third Bridget, ang alid caliber 45. Ang motor ng biktima. Okay. So, alleged pa lang na ang 45 caliber. Yes, hindi pa kaya kandakan pa to nila examination para ma-determine kung sa caliber 45. Ang mga igo sa biktima sir sa DNA. Bali, may igo siya sa may mata niya, sa may kamot, sa likod sa paa niya. Anong motibo ay sir? Kinsundan sa nga motibo amo ang illegal drugs kag ang personal drugs niya. So, may ano ning background sa victim ka sir? Para kini ang biktima, bago ni siya nakakuha sa presuhan sa amo sang March 16 lang. Nadakpan ni siya nga hupot sang deadly weapons ng kutsilyo. Pero sang 2019, nadakpan man ni siya nga nag-violate sang Presidential Decree 1602 kad kini siya para man sa drug watch list namon. Pero wala na siya kaagi undergo drug bypass. Wala pa. So, ang si Jeremy, presidente na siya sir sa Selena lugar. Yes, presidente na siya sa Barangay 14 Pilipinas. May pamilya na siya nga iya dito. May living partner na siya. May bata sila. Yes, meron. So, ang sa suspect sir, lang to kabigat. Wala pa kami identity sa suspect, pero sige pa man ang investigasyon, trying pa kag may posibilidad si man nga makilalaan na mo siya kag ma-file na siya sa igo nga kaso. Hindi po ang possibility sir na makilala. May possibility, yes. May possibility na nga mo ma-resolve na mo niya ang insidente. Oo. May naka-witness man sir diri sa area. Sa kagabi sa pag-check na mo to, wala kagid kami may nakuha nga witness. Wala man si TV sir no? Kay hilamunan mo? Oo, hilamunan kag dulong gid ang area. Kagin ayok ko lang ang mga pumuloy or naka-witness ang among insidente nga makig-amo sa amon para mabiligan kami kag makatagan ng stisyo ang biktima. Sir, sa po yun yung obra yan sir? Wala ni sa obra. Wala. Sabi mo na insidente isa. Okay, hindi mo Grace. So, dakal-dakal pa nagling dala na dire-do. So, namigid ko na lambatan ka drabla. Amigid ka na pambaling. Magsulod ka to tiyang salakyan mo. Kasi-siwi. Pambaling kay hindi pa saya sementado. So, wakon dira, ini ka makasiling abi ang mapadasig ka bala padalagan. Namigid nga dira dilagyan na bantayan na Bombo Grace. Grabe man ang guts ng mga suspect, nagalakat lang sila yan, no? Yes, kumbali, no? Amo na ang aras investigation nga unput lang ni ang mga suspect sa ano. May statement dira ang pamilya. Yes, kumbali, din katuan sa ang pamilya sa ang biktima, sa mismo ang piloy ang nakuhaan sa kahayan, no? Regarding man sa pagkakilala sa iyang bata. So, di ba, Marlene, ining iloya, wala to sa ang mga time sa ilabalay. Para nga siya kaobra sa barangay Alitis bilang sa bala kakabulig. Kag sa gaya na lang nabalaan na ang iya sinigali nga agot nga bata, kay agot ni nga bata mo si Jeremy, no? Na patay na, wala na sang kabuhi. Kag kasi subong wala pa nakita ka, wala pa man kaabot sa ilabalay ang lawas, no? Jeremy. Kag according sa iya pambailin, sa nga pasaway ning bata iya mapinalanggaon. Kaya gani maubra na siya kung mabag-o na siya kung Berlin kay tanan nga gawion niya sa kay mama yan ni gina pamayo, no? Kay ni sa daan niya may pamilya na, actually gabutong iya nga living partner subong. Okay. Kag ini sila, no? Si papa yan kasi mama yan separated ni, pero drama lang ni Star lapit sa ila ang iya sining amay kasi siya rin ni sila ginadaga puyo sa
balay sang iya nga angay. So bali magpuli lang si mama iya kung mag-day off pala sa obra. Amo na napagkadtuya sa balay sang iya sin na iloy kag ang gaon. Iloy no. Liga to gani isang Domingo according pa sa pagsanay sayon sang iloy na kapoy ini siya ko November din sakit ya ti din hilot-hilot pani ko ni Jeremy. O kag nagapaangga siya ilutuan niya pa ni Bongo Erlin. Yeah, iloy. So, kinaako kay Don Berlin nga pasaway ining bata. Yeah, o kag may mga kaaway, pero hindi man ako nurato. Ngayon noon, ini sa bata, yung makuhaan, or patson, di ba lang. So, kapay patani nga maginulsol man, ining mga suspetsado, sila, o kag gahiliti, on gini Don Berlin, ang iyang iloy. Okay, sige be. Kamatian Don Berlin ang tingog sang iloy ni Jerry. Bilang iloy ni Sir Jeremy, no? Ano ang mahambal mo sa iya? Ano siya nga klase ng bata? Sa totoo, bata ko na siya. Nung pero mapinalanggaon. Hindi siya peso na siya gumama gyapon. Hindi ko sa gyapon mabasa si bata. Okay na siya bata. Mapinalanggaon siya. Milya si mama. Dahil nga ala ko na ligyan, tingin pagpuli ko sa Domingo. Nagpanggapan na sa ako, ginatilo siya, unti, ginatuwaan niya ko sa daan. Ano kinilot niya sa ina? Ako sakit niya, ako talaga ubag. Nagilutuan niya ka sa daan? Basta wala ako kabalo, kasi nga mo na tumatabag, yung kabalo niya ng kanina sa ako ng brahan. Uy, nasa nga bata, dumudungol, pero mapinalangga ako nga bata. Mapamig yun. Ano siya pagbigay ba dyan? Sa kailan ba siya nga bata? Ang gut ko na siya. Wala ka ng bata? Ano? Isa babae, ano na sila lalaki. Oo. Anong number mo nga kinalain na yun? Nasa kadungol, gito ba? Pasaway. Pasaway sa pero, siya, hindi, yung pag nalangga, naman pala siya. Oo. Anong obra mo, ma'am? Ito, masasagad ba tayo sa alis ko ka obra? Kaya puli-puli ka lang, di ka na. Sabado, Domingo, rin ako. Oo, kaptan mo man siya. Oo, tawag kayo sa kakatong, minani siya ka, tayo na naman. Mami, ano dala mo, saan mo na kaya got ko na saan mo. Wala man siya kaaway din. Sa mga mula ko may aramay, sa kakaway, away man sa kapanunggid. Kaaway, pero wala lang sa kabalo, kung sino, wala man sa pro. Sa mga utod, kaya mapilangakaon mo siya. Oo, inano na sa kinakik, nasawkay mo na sa kani ko nung kinabuhat siya. Siyempre, kinapinsa mga utod sa iya, kaya gusto sa mo, miskano sa gaya na ligani. Hindi mo hindi tayo sa mga auto, diyan hindi tayo sa magpasulod. Makaon, di ka gabi, mo ito pinaganin mo. Say mo, ano ang ginugtasan mo sa iya nga simbaton sa Japan? Ang naibat ang bahay sa iya nga nagain ka sa mga barkada, pamilya yan, napabayaan yan na lang. Ako magyapon ka sa porta. Anong yung pangako? Yung ang sayin mo nga, ang makabi nga kapoy, anong ginabaya nga makapauntaw ng tayo sa mo? Hindi na, hanggang gaya ko. Mama, oo. Yung pag-ano niya, mama. Bago na ko makita na ko, mama. Bakit na ako pagkita ko sa na-obrak. Madato si gawas niya pa. Brown niya ko. Dati, pagbuli ko din sa bado, ang baldisa. So, yaya naman to kung tinubra na sa tani. Hindi mo. Sa tani? Pero sa SN mo. Ang gano'n. Dabro ka. Anong likat obra yan? Hagin na siya obra? Oo, obra. Sa ikon din. Oo, intak lang. Iway man sa nabalaan yung obra. Dari mo na sa. Iway man ko nakabalo. Kung dahil kay at mo sa obra. May anay ka na sila. Tutusak niya. Tumangin na saya kay papaya. Okay. Separated ka mo? Oo. Okay. Likas, alam na siya katinisin mo? Magari ko. Pero ang banila, hindi ko nung pero hindi saan. Ganyan sa liga ka. Ano ganyan yung balay mo? Gawa mo balay. O, tuto sila sa papaya. Oo.
Kanong mga utod niya nga po dyan ko, mayara pa get. Siya lang. Na kay amo na dingis na ako ka basta ka ganit pag ginuglang sila sa puno niya ay sa to Siya lang dito kay sa katabayan. Kaya anong maramdaman sa mga tao nga naghinto sa Nigeria? Hindi ko Ano ka na panawagan ng pista? Panawagan ko, hindi naman na nag-ibo na ko din siya mong kabinet mo bata. Wala ko din siya mong siya. Kasi ko may pagkakatalaan kapag nalawig na kabuhi. Damo, pag may mo nga mapatay. Sobra po na may mo sa imo na pinakadlan. Ano mo lang hindi ka wala mo sila. Hindi ka man nakatso siya. Inano nga hindi mo sa imo sikat pa rin. Ako mo na inoon sa imo. Subong si Jeremy. Ano ba na muro sa pulira niya, ma'am? Wala ako kabalo, wala pa ako mga utod na pato ka Francis. Kaya ano bala ka sakit para sa ilo inamo mo, Grace? Ako siling nila ganit mas kano panaya ka lain para sa iban nga tao, bata mo gidinaya mo. Yes, Marlene. Bisan ano pa da ka pasaway no sa bata mo. Mo kini obligasyon sa doon. So kasi na pag doon mo hindi ko wala. Amo gid. So for sure mga suspect din di man na nga mag ano lang sila bala magpinagusto lang sila kung sinong tiruhon nila. Iniya ginadumtan gini nila bumugris kiti kay balo sila gani amo na oras mapauli siya mo. Yes, Marlene. In planuhan gid no. Kasi man sa mga nakita sa mga kapulisan, sa mga naka-witness sabi, no? May kapanawagan man ng head sa season 1. Kung nakaibalik, magpalapit sa mag-ilihan. Okay, sige. Thank you, Gabe. Amo, Grace. Yes, Marlene. Ini si Bombo Grace. Yung nabatong report para sa pambansang radyo ng Pilipinas. Consistent. Overall, number 1 sa Bacolod. Sa radyo. Madamang salamat kay Bombo Grace Lynn Rabaton, direktadra sa Maya Bacolod Police Station na 1. Amo ni subong ang isa sa mga problema gindo kay may mga ginapatay and may kang tanan sa illegal nga droga taklaron gid para sa mga kapulisan naton ang paggatumod ko na sa sino mga suspetsado kay kalabanan na diri mga nagakatabo sa mga lugar nga jutay ang tawo or sa mga inoras nga jutay na lang man ang lakat-lakat sa gwa or tulog na gina mga pumuloyo. Tiko na kay Sandra kung may man sang CCTV camera nga maka-capture sang insidente o kung sang krimen hindi mo man makita kung ano ang itsura sang nagatiro. Kalabanan na diri, especially kung mga riding in tandem, makasuksok sila yung helmet, hilway na mga pagpalagyo nila. Kaya minsan may CCTV camera pa, hindi man nakasiod ang CCTV camera para nga hindi makapalagyo ang ini mga suspects. Amo na nga, samtang may tiyempo pa nga magkambyo kita sa kabuhi, ang illegal nga droga, makakuanagid, una-una, may mga ulo income kadira, but madakpan na kagid or hindi mo matubod ganan kung sino imo nga mga kontra. So ginatugyan na nato na dirang investigation sa Maya Bacolod Police Station na 1. Nagadugang lang ang mga nagadugang ang mga sulbaron sa mga kapulisan. 4 minutos ang nabilin antes ang alas 10 sa aga. Kolabos na ang aton nga tiyempo diri sa babangalaga isang palatuntunan Bombohanay Big Time. Iban nga mga impormasyon ka mga balita bantayan na ninyo sa Bombohanay Saudo sa aton nga 2022 election countdown. 39 dias na lang gid ang nabilin antes ang eleksyon sa Mayo 9. 39 days na gid lamang ang nabilin kag magapili na ang mga Pilipino sang masunod nga presidente panaog na sa aton nga mga konsihal. Ug na nagkatabwa sa maman sa gyapon nga oras
Sa katapusan ng inyong alagad si Bombo Erlin Bayonita para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Consistent overall number 1 sa Bacolod, Basta Radio Bombo! Bombo Radio Bacolod. Basta Radio